Hvað finnst ykkur kjöt? Mér finnst það æðislegt. Hvað er það besta við að vera pabbi? Hvað vissir föður þinn á þessum tíma? Hann var hér sem skaftáreldendir gerðu mestu skráefuguna. Þú varst elt á röndum. Frábært, ég bara stemdi fyrir strákaferð. Já. Innst inni vissi alveg að ég myndi halda áfram með þetta. Það er ekki að bjóða þér aftur í partíinu. Ég veit að þú ert alltaf líka. Ég er alltaf til partíinu. Röstu Leó. Já, ég veit. Mér er alltaf gaman að halda í eitthvað, þú veist, í íbúðinu sem var upp á leiðinni. Ég veit það er í góður. Ég veit það er í góður. Nei, það er í góður. Já, það er rétt.